Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Иштта болх беш волу Мухьаммад. Иштта болх беш волуш вара, метта иштта. Хьакхаьчча хӀун ю? Иштта метта хьакхаьччи, Мухьаммадин. Кхелаш яц уьш? Цергаш яц уьш? Кхелаш, цергаш дӀайолу, кхелаш. Хьажа? Талханца. Хьажа. Цергаш а? Хьовсаш. Цергаш тӀехьа йолуш, челюсти ю-кх иза? Ю. ТӀаьхьа йохкуш, цергаш цхьа хӀума ца хилла. Кхелаш. Хийла яам Ӏийшан цергаш ю-кх уьш? Дера. Тахана шайна хилча Ӏовш. Иштта хӀара даьӀахкаш хӀара дакъа. Меттехь волуш ву цхьаъ милла а валахь, цхьа заман чохь цхьа яамаш юуш, цхьа нахана юкъа а лелаш. Цхьа дуьне а дезаш, цхьа саг хилла хир ву хӀара. ХӀинца хӀара хӀун хилла а ца хаьа, мила хилла а ца хаьа. Иштта багара цергаш ловза а еш, иштта хӀара. Иштта. Лейтан иза кхелашиг. Иштта. Акец. А? И оцунна яц, и уже кхечу, кхин даьӀахкаш уьш. Хьаяккха просто, йолшиг хьаяккха. ХӀара уже кхин даьӀахкаш уьш. Йо. Аккуратно яккха. Череп, и череп, и йолаг. Да, череп йо. ТӀаккха и цигахь уже корта вукхун когашкахь корта бу кхухун. Вайша му, мел хьаозавалу. Цуьниг му бай корта цу вахана бу. Деххо са бу хьалу. Ца массо а чу вешкан. Чу бохкан, матти кӀезиг ю. Жима берам дац, по-любому. Оццул цергаш йолуш. Что к чему? Кхинаг ву уже. Ажа, цергаш ю уьш яккхий? Не, бери цергаш ю уьш. Бери цергаш, ойне, примерно, мелёк. А? Види, рука, половина моя здесь. Хьажа. Не, не. Бери цергаш ю уьш. Вай, кхуза чу хьажа, чу не. Кегина, бери. Ю бери цергаш ю уьш. Ва. И клык ян, и? Хьа, и ю? Лахарниг. А, лахарниг, эш хьалхара еш. Ю, ю, кхел ю. ХӀара хьал ял яла, яла зала. Дукха зама ю. И саг, и дакъа, и саг велла милла вала. Дукха зама ю, и? Дера. Хьажа, цу цергашиг.